Tuh gimana kagak enak mancing dikasih teh gratis tuh. Ikan sebanyak-banyaknya dah, kalau dapat mah bawa pulang. Menggoceng. Woi, Kang mancing, minum teh gratis. Minum teh gratis. Noh, nyeduh dewek teh gratis noh. Air panas. Mumpung ada, entar keburu habis toh. Ini asik. Bonusnya kopi. Bonusnya kopi nih yang punya empang bonus. Tuh, tapi satu gelas 20.000. Goceng, suruh aki-aki taruh duitnya tuh. Sip. Ayo. Oke. Makan mah kita belinya keluar jauh. Tuh, ini mau dianterin kita. Tuh, asik banget nih. Kurang sayang gimana yang punya empang ya? Iya. Ini yang kalau babon apa terkentut-kentut ngangkat babon dia nih. Ngangkat babon tuh buka baju, lihat Udin. Wah. Tuh pemiring-miring, lihat, pemiring-miring. Waduh. Aduh. Iya. Panas ya teman-teman, ampun. Wes, wah. Mantap benar. Tuh, lihat kita sampai gede benar. Awas, kena durinya, awas. Cium, cium dong, cium dong. Ya, cium juga. Awas, wis, awas. Wih, gede, oi. Wah, gede benar. Gede benar. Awas, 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 awas. Buset. Tebal, dagingnya tebal banget lagi. Lah, kagak malu-maluan. Hehehe. Ampe jari ampe. Oh, alhamdulillah. Ya, ikannya lagi kurang makan teman-teman. Ah, kita lihat hasilnya dah. Oh. Tuh. Kurang makan. Alhamdulillah kayak gini, Ge. Ya, goceng. Iya. Kan ngangkat mulu tadi. Alah. Oh iya, lagi kurang emang. Tapi kasar-kasar tuh lumayan. Daripada saya no, pakai lumut. Dikit bener. Lagi kurang makan teman-teman karena kondisi kemarin hujan, airnya butek. Tapi beda dengan yang satu ini mah nih, beda nih. Kalau dia mah beda, mau butek mau burik air, nggak ngaruh dia mah. Dia mah mau butek, mau burik, mau kental, mau encer air, jadi. Kita lihat 10, banyak. Oh iya bener banyak Udin. Ih, gede-gede banget tuh. Widih. Emang. Gede-gede banget sih mah tuh. Kapan? Gede tuh, 3 biji. Tuh dia tuh. Beda dia mah lain daripada yang lain dia mah ini.